Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbury Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga senantiasa bersemangat dan cekal selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan mengapakah dia sering melekat di pikiranmu. Teman-teman, hari ini kita akan menyemak mengapakah dia selalu hadir dan melekat di fikiran kamu walaupun ada kalanya kamu sibuk dan tidak memikirkan dia. Seperti biasa, kita akan terus ke general reading hari ini dan pembacaan umum ini terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi bacaan hari ini. Baik teman-teman, seperti biasa kita akan semak dahulu bagaimanakah energi seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini dan mengapakah dia sering hadir di fikiran kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Siapakah dia? Wow, teman-teman. Belum apa-apa lagi sudah agak berat energinya ya. Nine of Swords. Baik, teman-teman. Di sini terlihat gambar ya. Seseorang yang sedang kegalauan ya. Kerunsingan fikiran dan sepertinya orang ini sedang bersendirian, teman-teman ya. Seorang diri. Saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang tidak mendapat dukungan daripada sesiapa sekalipun. Sama ada orang ini sudah memiliki pasangan, seorang jomblo, single parents, dia sering merasakan seorang diri. Dan akhir-akhir ini teman-teman, saya rasa kad pertama ini ya sudah dengan sangat jelas memberikan kita sebab-sebab kepada tema readingan hari ini. Mengapakah dia sering hadir di fikiran kamu? Mengapakah dia sering melekat di fikiran kamu? Kad ini sudah menerangkan segala-galanya. Kamu lihat ya teman-teman, dia tidak tertakluk kepada gender ya, sama ada gambar ini seorang gadis ataupun seorang pria. Kamu lihat kan, orang ini sepertinya sangat kesendirian, sama ada ditinggal seorang diri ataupun tidak mendapat dukungan keluarganya ataupun orang-orang terdekat. Ataupun baru-baru ini kehilangan sosok seseorang yang dia sayangi ya, seperti orang tua ataupun dia mungkin teman-teman adalah seorang yatim piatu ya, anak yatim. Sama ada ini energi dia ataupun energi kamu kerana pembacaan ya. Ada kalanya energi ini boleh terbolak-balik dan kita sedang membincangkan energi dia saat ini. Tetapi jika kamu merasakan ini adalah energi kamu, kamu terbalikkan sahaja. Dan tidak semua kad yang akan saya bukakan nanti akan resonate dengan kamu. Mungkin ada satu atau dua sahaja yang akan membuatkan hati kamu merasakan bergema. Di sini teman-teman, saya merasakan orang ini sering merenung, sering memikirkan. Dia seorang yang pemikir, banyak menggunakan akal fikirannya, membuatkan dia jadi terdiam. Seseorang yang tidak banyak berbicara. Saya merasakan energi orang ini agak pendiam orangnya, banyak menggunakan akal fikiran, sering berfikir, sering merenung dan akhir-akhir ini ya seperti dia sedang berada di dalam kondisi keterpurukan, sama ada kondisi keuangan ataupun kesihatan dia yang on off, ataupun dia sedang merasakan hilang dukungan daripada orang-orang yang dia sayangi. Ada masalah orang ini teman-teman. Dan saya memikirkan sewaktu dia bersendirian seperti ini, memikirkan masalah-masalahnya, secara tidak langsung energi orang ini terkoneksi dengan kamu. Maka kad pertama ini sudah menerangkan ya, mengapakah kamu sering merasakan dia melekat di fikiran kamu. Walaupun kamu sibuk melakukan aktivitas kamu, pekerjaan kamu, ya, menguruskan hal-hal di rumah, baik di tempat kerja, keluarga. Kelihatannya orang ini sering hadir di fikiran kamu. Kamu tahu kenapa teman-teman? Kad pertama sudah menunjukkan segala-galanya. Waktu keterpurukan seperti ini, dia memikirkan kamu. Kerana mungkin sebelum ini ya, dukungan emosi itu, support itu datang dari kamu. Sama ada dari bentuk pemberian, material ataupun dukungan emosi. Dan mulai memikirkan kamu kerana mulai menghargai kamu di sini. I can't help ya teman-teman ya. Kamu lihat ya daripada bentuk seseorang yang sedang termenung ini ya, dengan kepalanya yang condong ke bawah ya. Kamu lihat di sini ada bentuk heart teman-teman. It's a heart shape ya. Yang menunjukkan ada rasa cinta, ada rasa kasih, ada rasa sayang yang sedang dia renungkan di sini.
Dan kondisi ini sangat menekan jiwanya. Mengapa teman-teman? Semua pedang-pedang ini menunjuk bahagian tajam ini menunjuk ke arah si dia. Yang menunjukkan apa? Orang ini sedang merasakan kesakitan di batinnya. Kesedihan. Seperti dia tidak dapat membuat keputusan. Itu energi yang saya tarik Seperti dia tidak dapat membuat keputusan, kebingungan. Tidak tahu dengan siapa dia harus meminta bantuan. Mungkin jika selama ini kamu banyak membantu dari segi material, dia merasa minder, malu untuk datang kepada kamu, apatah lagi jika dia adalah seorang cowok. Baik cewek ataupun cowok merasa minder. Jika dia harus datang meminta bantuan kamu, mungkin dia ada membuat salah dan tidak dapat membuka mulutnya. Apapun situasi itu, keadaan dia saat ini seperti ada kerunsingan di batinnya, kelukaan di batin si dia. Dia tidak tahu dengan siapa dia harus meminta bantuan, teman-teman. Kita lihat lagi orang ini juga sepertinya kurang tidur di waktu malam. Dia seperti tidak dapat tidur, bangun dari katilnya, dari sofanya, pergi ke suatu ruang, duduk seperti ini dan cuba memikirkannya dengan tangannya, cuba support kepala si dia. Cuba memikirkan untuk mencari jalan penyelesaian. Baik teman-teman, di sini kita ada Six of Stars. Orang ini teman-teman ada sisi seperti ingin mendatangi kamu. Dia memikirkan ini. Dia seperti merasakan dia sangat-sangat terhutang budi dengan kebaikan kamu. Dan apabila dia merasakan kamu sudah banyak membantu, dia tidak tahu bagaimana untuk membayar semula membayar jasa baik kamu, memberikan kamu sebuah pemberian semula. Seperti pemberian itu tidak seimbang. Dari segi dukungan kamu yang banyak memperjuangkan, kamu memberikan semangat, kamu memberikan dukungan emosi. Jika tidak ada makanan contohnya ataupun uang untuk sesuatu, kamu yang memberikan dengan tulus. Dia sebenarnya merasa sangat rendah hati sangat minder, sangat rendah diri. Orang ini sedar diri teman-teman. Dia seorang yang sedar diri dan dia memikirkan cara bagaimanakah jika takdir ini seperti Wheel of Fortune itu berputar dan memberikan dia sebuah peluang untuk memulangkan kembali wang-wang ataupun apa saja yang pernah kamu berikan kepada dia. Mungkin bukan dalam bentuk wang, tetapi dia ingin menyumbang kembali atas semua pemberian-pemberian kamu kepadanya. Dia merasakan sebelum ini tidak ada orang yang memberi seperti kamu. Tulus menyayangi, tulus mencintai. Tidak meminta timbal balik dari dia. Dia merasakan dari segi kasih sayang juga tidak seimbang di sini. Tidak seimbang seperti apa teman-teman? Kamu menyayangi tanpa batas. Kamu memberikan perhatian tanpa batas. Dia tidak pernah merasakan kasih sayang seperti ini dari orang lain Mungkin dari sosok ibunya, mungkin dari sosok adik-beradik yang sangat rapat dengan dia, ataupun bekas isteri, mantan istrinya, mantan suaminya, apapun itu tetapi tidak pernah merasakan sesuatu yang begitu strong teman-teman, begitu tulus. Dan kini dia merasakan sangat rendah diri, memikirkan cara dia merasakan dia tidak boleh sering menerima dari kamu tetapi tidak memberi. Ada perasaan yang mengganggu dia setiap hari, yang dia merasakan dia harus pulangkan, membalas jasa baik kamu, membayar budi baik kamu di sini. Dan dia merasakan dia tidak dapat melakukan itu. Bukan saja dari bentuk material teman-teman, kamu juga memberi setulusnya daripada segi bentuk emosi dan sebagainya. Dan tidak ada keseimbangan dalam bentuk pemberian ini. Kamu lebih memberi dan dia merasakan dia harus membayar balik. Dan perkara ini seperti merunsingkan dia teman-teman Dia seperti mengambil kira akan hal-hal ini. Walaupun pada kamu itu semua tidak penting, tetapi pada dia itu penting. Dia merasakan setiap pemberian itu harus dibayar semula. Dia seperti merasakan kamu memberi, dia hanya menerima. Dan dia merasakan begitu rendah diri saat ini. Orang ini sedar diri teman-teman. Dia menyadari dia harus membayar jasa baik kamu yang sudah memberi dengan begitu banyak. Tidak pernah ada orang mendukung dia seperti kamu. Baik, di sini kita ada Knight of Wands. Orang ini sebenarnya teman-teman, dia sangat ingin memperjuangkan kamu. Apa yang dia lakukan setakat ini, dia datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia sangat ingin memperjuangkan kamu, kalau boleh ingin memiliki kamu.
Tetapi apa yang menghalang? Kamu lihat gambar yang pertama. Teman-teman, ramai di antara kamu akan bertanya di kolom komentar, Kak, jika dia benar-benar ingin memiliki saya, jika dia benar-benar menyayangi saya, kenapa tidak perjuangkan? Kenapa tidak datang menikahi saya? Nah, teman-teman, ada kalanya kita jangan berfikir dari pihak kita sahaja. Kita harus renungkan dari pihak dia. Apakah keadaan kondisi keuangannya itu mencukupi? Apakah dia merasakan begitu stabil, secure untuk membahagiakan kamu? Banyak yang harus dia fikirkan, bukan berlandaskan perasaan cinta saja. Teman-teman, kalau kita berlandaskan perasaan cinta saja, tidak boleh hidup, teman-teman. Kehidupan ini perlukan asasnya, keuangan, ya. Perlu membelikan kamu sesuatu, perlu membelikan barang-barang rumah. Semua itu harus dia fikirkan untuk suatu jangka waktu yang panjang, ya. Pernikahan inilah sesuatu jangka waktu yang panjang, bukan yang pendek. Bukan sekadar, oh I love you, you love me, kita bernikah. No, tidak semudah itu, teman-teman. Maka jika dia tidak dapat melakukan itu, apatah lagi membayar balik, ya, atau membalas jasa baik kamu di sini, dia hanya mampu datang dan pergi. Kerana untuk melepaskan kamu itu merasakan begitu sukar, ya. Orang ini daripada segi hatinya, ya, dia sangat bersemangat, sangat bahagia untuk dapat melihat kamu walaupun dari kejauhan. Maka daripada kejauhan, teman-teman, dia sering memantau kamu, datang dan pergi, dingin dan panas. Dia sendiri tidak tahu, ya, bagaimana untuk memproses. Terlalu banyak kad yang jatuh. Tidak tahu bagaimana untuk memproses perasaan ini. Apakah harus melupakan kamu sahaja ataupun terus menyayangi kamu? Maka dia merasakan begitu galau di sini sehingga tidak dapat tidur malam. Cinta itu ada sesuatu yang perlu there is a price to pay. Maksudnya begini, teman-teman. Bukan hanya sekadar bercinta. Ada harga yang perlu dibayar, teman-teman. Ada harus datang dengan sikap tanggungjawab. Maka orang ini harus memikirkan dari pelbagai sudut, ya. Bukan hanya, oh, datang cepat-cepat menikahi kamu. Tidak begitu. Okey, di sini kita ada Page of Moons. Dari segi emosi dan kedudukan orang ini, saya boleh katakan dia masih labil, ya. Beberapa di antara kamu mungkin berdilin dengan seseorang yang usianya jauh lebih muda dari kamu atau sepantaran. Nah, tidak semua, teman-teman, ya. Beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang usianya masih muda, tetapi ada segelintir yang berdilin dengan seseorang yang sudah matang dari segi usia, up to 60 years old, ya, walaupun sudah 60 atau 60 ke atas. Di sini ada seseorang yang masih muda, masih labil dari segi perasaan. Dia menyayangi kamu, sangat mencintai kamu, sangat tertarik akan diri kamu. Malahan perasaan dia bertumbuh, ya, tetapi dia masih labil, pelin-pelan, tidak ada security, tidak dapat memberikan kamu sebuah security, teman-teman. Maka banyak yang perlu dia usahakan jika dia datang ataupun ada hasrat untuk memiliki kamu. Masih banyak yang perlu dia usahakan di sini, ya. Ada dua energi yang berbeza. Baik, kita lihat lagi. Siapakah dia yang sering hadir di dalam fikiran kamu? Mengapakah dia sering melekat di fikiran kamu? Saya merasakan dari kad pertama ini, ya, sudah menerangkan segala-galanya. Kerana dia sering memikirkan kamu di sini. Wow, di sini ada The Moon, teman-teman, ya. Teman-teman, dari segi perasaan, ya. Dari segi perasaan, orang ini sebenarnya dalam perasaan dia kepada kamu. Banyak yang dia sembunyikan dari kamu yang tidak kamu ketahui. Jika kamu tanyakan dia sama ada dia menyayangi kamu, dia mungkin akan tidak menjawab, menukar topik perbualan, ataupun tidak menjawab soalan kamu secara direct, ataupun menjawabnya dengan cepat. Tidak. Sebenarnya banyak yang dia sembunyikan. Ada sesuatu yang dia harus proses di sini. Kebingungan perasaannya. Seperti cinta ini, ya, datang secara tidak terduga. Cinta yang not being planned. Pada tahap awalnya mungkin orang ini hanya ingin menganggap kamu sebatas pertemanan, sebagai seorang sahabat. Tetapi dia tidak menyangka perasaannya mulai menyayangi kamu. Kamu tahu kenapa, teman-teman? Kerana perhatian yang kamu berikan di sini. Maka dengan secara perlahan-lahan, apabila kamu menyumbang dari segi perasaan, emosi, mendukung dia, ya, membantu dia dari segi material dan sebagainya, membuatkan dia dengan tidak disangka mulai mempunyai perasaan sayang kepada kamu. Maka di sini jika hubungan ini adalah cinta terlarang, banyak yang perlu dia sembunyikan dari kamu. Orang ini, teman-teman, kamu tahu kenapa dia sering hadir di fikiran kamu?
walaupun kamu tidak memikirkannya, kerana dia sedang merindukan kamu. Di waktu malam, dia sering memikirkan kamu. Apabila dia keseorangan, mungkin lepas pulang dari kerja, ataupun ada masa ya di waktu kerja, jika dia bekerja malam, dia sering memikirkan kamu. Jika ada waktu yang terluang seperti passing time ya, mungkin boring di tempat kerja atau di rumah, jika dia bekerja di waktu pagi ya, walau apapun itu, jika ada masa yang terluang walaupun di tempat kerja, dia akan memikirkan kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana di sini dia merasakan dia harus membayar balik jasa baik kamu yang tidak terbayarkan. Dia juga mempunyai perasaan yang gairah terhadap diri kamu. Dan dia sangat menyukai ya kasih sayang yang kamu berikan dia di sini. Perhatian-perhatian yang kamu berikan. Maka perasaan ini semakin hari semakin bertumbuh. Dan jika kamu dengan dia mungkin kurang berkomunikasi, kurang bertemu, mungkin tidak pernah bertemu, perasaan ini semakin hari semakin kuat. Nah, apatah lagi jika cinta ini cinta terlarang, cinta bersegi-segi. Dia hanya mampu menyembunyikan perasaannya dari kamu. Orang ini sebenarnya takut ditinggalkan, teman-teman. Dia sangat takut kehilangan kamu. Dia menyedari ya kamu membalas rasa cintanya, tetapi dalam diam. Dia memegang sesuatu, kamu memegang sesuatu di sini. Masing-masing memiliki perasaan di antara satu sama lain, perasaan yang berbalas. Tetapi di sini harus disembunyikan. Keadaan dia sekarang, teman-teman, dia sedang merindukan kamu, banyak memikirkan kamu. Alangkah baiknya jika dia dapat memiliki kamu. Maka orang ini akan sering hadir di fikiran kamu, walaupun kamu tidak memikirkan dia. Kita lihat lagi ya, orang ini teman-teman seorang yang sangat misterius, sangat tertutup, tidak banyak berbicara, dan kalau dia bicara pun seperti seorang yang malu-malu ya, bicara satu dua patah perkataan sahaja. Sangat malu orangnya, sangat tertutup, dan dia seperti membina batasan dengan kamu ya, agar kamu tidak dapat menangkap sisi sebenar si dia. Dia hanya memberikan kamu perasaan yang seperti kekaburan, tidak jelas. Kadang-kala kelihatan suka, kelihatan meminati kamu, kadang-kala seperti tidak menyukai kamu langsung. Maka ini membingungkan kamu ya. Inilah yang sedang dia lakukan. Dan semakin dia melakukan ini, apa yang terjadi? Balik kepada kad yang pertama. Dia yang terluka. Jika dia menghindari diri dari kamu, tidak mahu memberitahu kamu perasaan sebenar si dia, dia yang merindukan kamu, dia yang terluka di sini, teman-teman. Kita lihat lagi ya, siapakah dia dan energi dia? Seseorang yang sering hadir di fikiran kamu. Okey, di sini ada the new moon. Baik, teman-teman. Hubungan ini boleh saya katakan 50-50. Ada rintangan dan halangannya dan ada kebahagiaannya. 50%, 50%. Open to any possibility. Apa-apa saja mungkin terjadi dalam hubungan ini kerana orang ini tertutup. Banyak yang dia rahsiakan daripada kamu. Maka kamu seperti harus menebak-nebak apa yang difikirannya. Apa yang sedang dia fikirkan. Hari ini dia menunjukkan dia meminati kamu. Keesokannya dia menunjukkan kamu ini hanyalah sebatas pertemanan. Seperti tidak lagi menyukai kamu ya. Teman-teman, di sini ada energi mantan ya, ada energi hubungan baru. Apabila keluar kad dan new moon ini menunjukkan ada hubungan baru, hubungan lama dan mantan ya, seseorang yang pernah kamu kenali. Apapun itu, teman-teman, saya merasakan perasaan ini masih ditutupi. Banyak yang dia rahsiakan dari kamu. Dan seperti saya katakan tadi, dengan dia agak sukar ya, kamu seperti dibuat terpaksa menebak-nebak apakah yang sedang berlangsung di fikiran si dia. Orang ini walaupun perasaan cintanya itu tidak meyakinkan, tetapi dia sering hadir di fikiran kamu kerana dia sering memikirkan kamu. Seperti kamu ini ya adalah segala-galanya buat si dia. Tetapi ini tidak ditunjukkan dari dia kepada kamu. Tinggi ego orang ini, teman-teman. Sangat tinggi egonya. Wow, perasaan dia sangat dalam ya. Queen of Moons ya. Bottom of the deck di sini adalah Queen of Moons. Dia masih memegang kamu di dalam hatinya, teman-teman. Seperti dia ingin memiliki kamu, tetapi dia tidak dapat memberikan kata putus ya. Apatah lagi menikahi kamu ya. Di sini seperti membuatkan kamu merasakan tergantung. Kerana banyak yang dia rahsiakan, banyak yang dia tutupi. Tidak ada kata putus, tidak ada penjelasan. Kerana dia sendiri sedang dalam keadaan kegalauan, teman-teman. Dia sendiri sedang berproses akan keadaan dia saat ini. Maka agak sukar untuk orang ini ya memberikan kamu sebuah kepastian.
Baik teman-teman, menggunakan kad tarot ini kita akan lihatkan siapakah dia dengan jelas dan bagaimanakah energi dia kepada kamu saat ini. Dan mengapakah dia sering melekat di benak atau fikiran kamu. Kita lihatkan apa sahaja yang ingin diutarakan melalui kad-kad tarot yang akan terbuka nanti. Apa sahaja yang akan terbuka saya akan bacakan teman-teman ya. Kita lihatkan dengan lebih jelas. Baik teman-teman, di sini kita ada King of Cups. Saya akan buka semua kad dahulu teman-teman. Wah, perasaan dia sememangnya sangat dalam buat kamu ya. Beberapa di antara kamu berdealing bukan saja dengan seseorang yang masih ataupun lebih muda dari kamu, tetapi juga berdealing dengan seseorang yang sudah dewasa dari segi usia dan ada kematangan emosi di sini. Orang ini tidak akan bertindak sebarangan. Jika dia melakukan sebuah tindakan, dia harus fikirkan consequences, akibatnya. Maksudnya jika dia bertindak, memberikan kamu sebuah keputusan, dia harus berfikir ya, apakah akibat yang akan hadir ya daripada keputusan ataupun kejelasan yang dia berikan kepada kamu. Maka orang ini tidak akan bertindak secara sebarangan. Banyak yang perlu dia fikirkan sebelum dia mendatangi kamu memberikan sebuah penjelasan. Baik teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang berzodiak Pisces di sini. Pisces kuat ya teman-teman ya. Juga ada Aries, Leo, Sagittarius. Kita juga ada Capricorn, Taurus, Virgo yang hadir, Gemini, Libra, Aquarius. Teman-teman, hampir semua zodiak sign ya hadir setakat ini, tetapi yang paling kuat Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Mengapakah dia sering hadir dan melekat di benak dan fikiran kamu walaupun kamu tidak memikirkan dia. Baik teman-teman, saya akan buka semua kad dahulu. Di sini kita ada Strength. Wow, teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang mampu mengawal perasaannya dengan baik. Jika dia merindukan kamu, benar-benar ingin menyentuh kamu atau datang kepada kamu, sangat merindukan kamu ya, ingin bertemu, ingin berbicara, dan jika ada sesuatu yang menghalang, contohnya mungkin hubungan ini adalah cinta terlarang dan sebagainya, dia mempunyai kekuatan teman-teman ya untuk mengontrol perasaan dia. Dia mempunyai disiplin ataupun kekuatan yang sangat baik mengawal nafsu ataupun kehendak hatinya. Maka orang ini seperti tahan dan tahan ya, supaya tidak datang kepada kamu, tidak menunjukkan sisi sebenar dia kepada kamu. Kerana mungkin hubungan ini tidak mengizinkan. Dia mempunyai kekuatan dari segi mendisiplinkan dirinya. Walaupun kad pertama di sini King of Cups menunjukkan perasaan dia begitu besar terhadap diri kamu, tetapi dia mampu ya, dia mampu mengawal ataupun bertahan ya akan kehendak hatinya. Walaupun hatinya mungkin inginkan A, tetapi tindakannya melakukan B. Seperti itu ya. Dia dapat mengawal ataupun berdisiplin dengan baik di sini. Dapat mengawal nafsunya dengan baik. Walaupun keinginan ataupun hasrat dia kepada kamu sangatlah besar, tetapi dia harus memikirkan consequences ya, ataupun akibat. Setiap perbuatan itu akan ada akibatnya, maka dia harus memikirkan jika dia melakukan sebuah tindakan, apakah yang akan berlaku kemudiannya. Dan ini membuatkan dia menahan diri. Walaupun sebenarnya ingin mendatangi kamu, ingin menakluki hati kamu, tetapi dia menahan dirinya teman-teman. Ada kekuatan di dalam hatinya ya untuk bertahan supaya tidak kelihatan begitu obvious, begitu ketara yang dia benar-benar ingin menakluki kamu. Kita lihat lagi ya, mengapakah dia sering melekat di benak atau fikiran kamu. Di sini saya lihat teman-teman ya, ada kekuatan cinta antara kamu dengan dia yang membuatkan dia sering terkoneksi dengan kamu, sering hadir dalam fikiran kamu walaupun kamu tidak menjemputnya. Tidak menjemput maksud saya kamu tidak memikirkan dia. Kamu memikirkan kerja, urusan anak-anak, urusan domestik di rumah, apapun yang kamu lakukan ya. Mungkin kamu adalah career woman, career man yang goal oriented, mengejar cita-cita, tetapi secara tiba-tiba dia sering hadir di fikiran kamu. Kadang-kala ya, hari ini sehari suntuk tidak memikirkan dia. Tiba-tiba sehari suntuk daripada pagi sehinggalah malam, keesokannya hanya dia di fikiran kamu, seperti itu. Dan kamu bertanya-tanya mengapa ya? Mengapa dia sering hadir walaupun kamu begitu sibuk melakukan pekerjaan kamu? Kerana di sini teman-teman,
Dia sering memikirkan kamu. Kamu adalah segala-galanya buat si dia. Ada kegairahan hasrat yang besar. Bukan saja untuk mencintai kamu, tetapi untuk membalas jasa baik kamu. Dan apabila dia tidak dapat menunaikannya untuk membalas jasa baik kamu, maka dia sering memikirkan kamu. Bagaimanakah dapat ke depannya ya untuk membalas kebaikan kamu. Segala sesuatu itu difikirkan mengenai kamu. Maka di sini, kamu dengan dia sering terkoneksi, teman-teman. Baik, di sini kita ada Four of Swords, teman-teman ya. Kondisi hubungan kamu di sini mungkin ada beberapa yang saling silent treatment ya, mendiamkan satu sama lain ataupun kurang berbicara, kurang mengabari, tidak ada pertemuan ya, memberikan silent treatment kepada satu sama lain. Saya mendiamkan dia, dia mendiamkan saya, begitu ya. Tidak banyak berkomunikasi akhir-akhir ini ya. Mungkin beberapa di antara kamu lelah, dia juga lelah, membuatkan energi semakin hari semakin terkoneksi. Semakin kamu menjauh, semakin dia juga menjauh, tetapi saling memikirkan. Di bibir kamu mengatakan, saya tidak mahu lagi. Saya sudah menjauh. Ini keputusan saya. Dia juga mungkin begitu. Tetapi tidak dari segi fikiran. Dia memikirkan kamu seperti sehingga insomnia, tidak dapat tidur malam. Kamu pula semakin berusaha untuk mengelak dari dia kerana saya menangkap energi beberapa di antara kamu sebenarnya ya, ingin keluar dari hubungan ini. Walaupun kad itu belum dibuka. Saya menangkap energi begitu kuat, kamu seperti sedang reject orang ini. Kamu ingin keluar dari hubungan ini. Dan sepertinya kemahuan kamu ini, energi kamu ini dapat dirasakan oleh si dia. Dan ini membuatkan dia sedih. Kerana dia mulai menyedari ya, dia akan kehilangan kamu. Ataupun sudah kehilangan kamu ya, kerana kamu kini ingin mengecapi kebebasan kamu. Maka dia memikirkan kamu di sini. Maka memikir itu adalah sebuah energi, teman-teman. Maka secara tidak langsung dia sering hadir di benak kamu. Nah, di sini kita ada agak sukar sebenarnya untuk saya melihat kad ini ya, kerana tulisannya juga berwarna putih ya. Di sini adalah kad The Fool, teman-teman. Tadi saya ada menyebut kebebasan ya. Semakin hari sepertinya kamu membebaskan diri dari dia. Dan kini keluar kad The Fool ini ya. Kamu lihat ya, gambar ini warnanya cerah, teman-teman. Kamu boleh lihat sendiri. Dan tulisan di sini juga warna putih ya. Walaupun saya menggunakan cermin mata, agak sukar membaca dari kad ini. Maka walaupun saya sudah membeli kad ini dengan agak lama ya, kerana saya sangat menyukai warna-warna earth tone ya, warna-warna tanah seperti ini, saya tidak pernah menggunakan kad ini sehinggalah hari ini, teman-teman. Ini tergerak untuk menggunakannya ya. Kamu lihat, sangat sukar untuk melihat tulisannya. Di sini ada The Fool ya. Tetapi sebelum saya membaca tadi, saya sudah menarik energi beberapa di antara kamu memang ingin keluar dari hubungan ini. Seperti kamu juga ingin menguatkan diri kerana kamu merasakan mungkin ini cinta terlarang, cinta yang tidak memungkinkan. Jika ditarik ke depannya, mungkin kamu akan menyakiti dia dan kamu juga akan turut menyakiti diri kamu. Maka kerana kamu begitu menyayangi dia, dia juga menyayangi kamu. Saling silent treatment ya. Saling berjauhan, membina batasan di sini. Dan semakin membina batasan, semakin silent treatment, saling memikirkan. Apabila kamu cuba membebaskan diri kamu seperti The Fool ini ya, bebas, santai ya, dia mulai memikirkan mendapat energi yang dia kehilangan kamu. Kerana kamu sudah kurang mengabari, tidak seperti daripada awal ya, memberi perhatian, menyayangi, mungkin banyak mengabari, banyak textingannya. Tetapi kini semakin hari, semua itu semakin pudar. Dan di sini kamu lihat ya, ada gambar seorang cewek yang begitu bebas, mulai menyayangi dirinya, baik seorang cowok ataupun cewek ya, tidak tertakluk kepada gender di gambar ini. Dan ini membuatkan dia merasakan dia harus memikir kamu ya. Energi tarik hulur ini tidak akan ke mana. Semakin kamu menarik diri, is a law of attraction. Kamu semakin menarik dia. Nah, semakin kamu sibuk dengan pekerjaan kamu, semakin kamu berjiwa petualang ya, melakukan apa yang ingin kamu melakukan, membuka lembaran baru, mungkin dari segi kerja kamu, memenuhi cita-cita kamu. Energi dia akan semakin tertarik kerana kamu tidak lagi mengejar. Kamu faham, teman-teman ya? Maka orang ini akan sering hadir, sering melekat di fikiran kamu. Okey, teman-teman, saya akan membacakan energi ataupun zodiak yang terkuat nanti ya. Kita buka kad-kad ini dahulu. Mengapakah dia sering hadir di benak kamu? Walaupun kamu tidak memikirkan si dia. Okey, di sini kita ada Queen of
Wah, begitu sukar untuk melihat kad ini ya. Di sini kita ada Queen of Pentacles, teman-teman. Wow, teman-teman, sebenarnya teman-teman, kamu sangat-sangat menyayangi orang ini ya. Sangat dalam sebenarnya perasaan kamu. Kamu tahu apa masalah yang saya tarik dari kad ini, teman-teman? Okey, di sini ada beberapa energi ya. Secara terus terang, energi yang saya tarik, salah satu daripadanya, kamu mungkin adalah isteri orang lain ataupun suami orang lainnya. Kamu sudah memiliki pasangan di sini. Dari sisi yang lainnya, kamu sangat mencintai dia. Kamu belum pernah menjumpai orang seperti dia yang sangat menarik hati kamu. Kamu memberi dengan tulus, apa saja ya, dari segi bentuk emosi, semangat, dukungan apa sekalipun. Jika kamu mampu memberi dalam bentuk material ya, walaupun sedikit apa kamu akan berikan. Semampu kamu ya, kamu akan berikan kepada dia. Jika kamu tidak mempunyai keuangan yang banyak pun, akan kamu sharing apa saja yang boleh kamu berikan kepada orang ini. Perasaan kamu begitu dalam kerana kamu merasakan dialah orang yang benar-benar ya dapat mengimbangi kamu, yang dapat memahami kamu. Wow, teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya saya menarik energi yang agak a little different ya, dan all the cards that open here. Intuisi saya mengatakan orang ini sepertinya menyenangkan telinga kamu. Bagaimana untuk saya terangkan ini ya? Teman-teman, kamu tahu bagaimana dia dapat menyenangkan telinga kamu? Bukan melalui kata-katanya. Saya tidak berkatakan orang ini pandai mengucapkan sesuatu yang manis ya, ataupun berkata-kata manis. Mungkin dia pandai, saya tidak tahu. Tapi saya lebih menangkap energi seperti orang ini apabila dia berbicara, lembut tutur caranya. Seorang yang tenang, seorang yang lembut. Saya tidak mengatakan dia divine feminine. Saya tidak mengatakan dia adalah divine feminine itu seperti Pisces, Cancer, Scorpio, Capricorn, Taurus, Virgo. Dia mungkin seorang Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius ya, yang divine masculine. Tetapi tutur cara bicaranya, cara si dia ini ada energi divine feminine, lembut. Cara dia bertutur lembut, gerak-gerinya sangat romantis. Dan apabila dia bertutur di telinga kamu, wow, I don't know how to say this guys, it's very weird ya, daripada energi Queen of Pentacles ini ya. Orang ini menyenangkan, sangat enak didengarkan ya di telinga kamu. Saya menangkap beberapa di antara kamu ya, baik cowok ataupun cewek yang menonton video ini, jika kad ini adalah kamu contohnya ya, kamu tidak suka orang yang bising-bising di telinga. Orang yang bercakap, berbual dengan secara kuat ya, too loud, being too loud. Kamu tidak suka kerana kamu merasakan cepat stres. Jika orang itu bercakap dengan suara yang kuat ataupun dengan suara yang sangat lantang, kamu, saya menangkap energi seperti di hati kamu itu, please keep quiet ya. Tolong turunkan nada suara itu, tona suara itu, kerana terlalu kuat di telinga kamu. Okey teman-teman, dengan lebih tepat lagi, jika seekor haiwan seperti seekor gajah tidak suka bunyi bising ya, gajah itu kalau berjalan kamu tidak akan mendengar ya. Apabila gajah itu berjalan, kamu tidak boleh mendengar tapak kaki gajah itu berjalan, kerana gajah ini di telinganya satu bunyi teng akan didengarkan 10 kali lebih kuat. Itu adalah haiwan gajah ini. Kamu ini, bukan saya katakan kamu ini gajah teman-teman, kamu mempunyai kepekaan dari segi pendengaran. Dan benda-benda yang bising akan membuatkan kamu stres. Nah, energi ini mungkin tidak akan kena dengan semua orang ya. Mungkin tidak akan bergema dengan semua orang. Tetapi apabila energi ini masuk, saya bacakan saja. Beberapa di antara kamu, khususnya untuk kamu yang menonton ini, baik cewek ataupun cowok, seseorang yang sudah agak dewasa umurnya, lewat 30-an, 40-an, 50-an, 60 ke atas. Kamu tidak suka bunyi bising. Dan orang ini apabila berbicara dengan kamu, menenangkan jiwa kamu, membuatkan kamu jatuh cinta dengan dia. Di sini saya merasakan ya, jika kamu sudah mempunyai pasangan atau dia yang mempunyai pasangan, kamu merasakan kamu sanggup mencintai orang ini tanpa syarat. Kerana dia memenuhi kriteria yang kamu perlukan dalam seseorang. Mungkin pasangan sah kamu, a very loud person ya, seseorang yang tutur bicaranya agak kuat. Dan kamu jatuh cinta dengan dia, salah satunya kerana dia menenangkan kamu dari segi pendengaran. Tidak ada bunyi bising.
Cara bicaranya lembut, teman-teman. Sangat lembut, sangat menenangkan secara tidak langsung apabila kamu berbual dengan seseorang yang nada suaranya sangat rendah, ya. Automatically, secara otomatis, jika kamu sedang stres hari itu, tiba-tiba kamu merasakan, waduh, tenangnya hati ini. Teman-teman, saya tidak tahu ya bagaimana untuk terjemahkan apa yang saya rasakan. Saya hanya boleh terjemahkan apa yang saya dengarkan melalui intuisi. Tetapi kenyamanan yang saya rasakan di hati ini, I can't explain it. Tapi di sini kamu sangat menyayangi dia. Perasaan kamu begitu besar. Kamu merasakan ya, pasangan kamu sendiri tidak dapat memahami kehendak kamu. Kamu merasakan seperti dia sangat memahami kamu. Walaupun sebenarnya ya, ada opposite attract di sini. Ada sesuatu mengenai dia yang tidak ngam dengan kamu, tidak klik maksud saya. Tetapi orang ini dapat mengimbangi kamu dengan baik. Dan salah satunya, berbual atau bertutur dengan tona suara yang begitu lembut. Membuatkan kamu fall in love. Perasaan kamu pada dia sebenarnya sangat besar, ya. Tetapi kamu adalah seorang yang menggunakan logika dari hati. Ini adalah energi Virgo, teman-teman. Tidak ada orang yang lebih memahami energi ini dari saya. Kerana saya adalah seorang Virgo. Lebih menggunakan logika. This Virgo kadang-kadangnya boleh kelihatan dingin, ya. Very cold-hearted person. Orang yang tidak beremosi. Kadang-kadang begitu orang Virgo ini. Ya, kerana Virgo tidak akan menggunakan emosi dalam membuat keputusan. Lebih kepada logika. Walaupun sangat mencintai, kadang-kadang akan mengabaikan orang. Jika Virgo ini sibuk, ya, dia akan mengutamakan pekerjaan dan akan mengabaikan orang-orang di sekelilingnya. Walaupun dia seorang yang sangat penyayang, tetapi akan diabaikan. Dan jika ada beberapa di antara kamu di sini yang Virgo, maka kamu akan memahami ini. Itu tidak menunjukkan kamu tidak menyayangi. Perasaan itu akan stay, akan tetap ada untuk orang ini. Tetapi kamu lebih utamakan pekerjaan, ya, kondisi material, keuangan, masa depan. Walaupun tidak mengabari, perasaan itu tetap ada. Dan kamu sangat menyayangi orang ini, sangat-sangat setia akan orang ini. Dan cara tutur bicara dia sangat menenangkan jiwa dan telinga kamu, ya. Maka saat ini saya juga merasakan kerana bersebelahan dengan full ini, beberapa di antara kamu bertindak untuk keluar dari hubungan ini. Kerana kamu merasakan jika ke depannya, jika berlanjutan, kamu bukan saja akan menyakiti hati kamu, diri kamu, menggunakan akal dan logika kamu juga akan menyakiti dia. Kerana semakin hari perasaan ini semakin bertumbuh, semakin dalam. Dan akhirnya siapa yang akan menangis? Kedua-duanya. Maka kini Virgo ini menggunakan logikanya untuk tidak meneruskan. Berusaha untuk meninggalkan. Menganggap ini semua sebatas pertemanan. Ini sukar dilakukan. Kerana kamu boleh berbohong dari segi bibir kamu, mulut kamu, fikiran kamu. Tetapi hati tetap menyayangi. And this is going to be difficult. Energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, ya. Tetapi ini energi yang saya tangkap dengan jelas hari ini. Dan teman-teman, perasaan ini sebenarnya, ya, is a vice versa. Jika kamu gabungkan, ya, Queen of Pentacles, King of Cups, saya boleh pastikan ini kombinasi yang wow. Kombinasi yang begitu mendalam. Ada sisi kesetiaan dari kamu, ada kesetiaan dari orang ini. Tetapi hubungan ada halangan yang begitu besar, seperti sebuah gunung yang besar, ya. Ada sebuah benteng yang menghalang kamu dan dia. Sama ada ini perbezaan usia, status, agama. Tetapi cinta tidak mengenal semua ini, teman-teman. Dan ini sangat menyakitkan kita, ya. Ini semua sangat menyakitkan kita. Kerana Tuhan itu satu, yang berbeza itu kita. Dan ini sangat menyakitkan. Kerana saya melihat dari tahap awal lagi, ya. Saya ada menyebut dari awal tadi. Cinta ini adalah cinta yang tidak diduga, yang tidak diplan, tidak dirancang, sesuatu yang tidak diplan, yang tidak disangka. Dimulakan melalui sebatas pertemanan, tetapi seiring berjalannya waktu, kerana kamu seorang yang penyayang, memberikan perhatian kamu kepada orang ini mulai enjoy, ya, perhatian kasih sayang yang kamu berikan dan mulai fall in love with one and another. Dan perasaan ini sepertinya, ya, walaupun kamu keluar dari hubungan ini, pergi meninggalkan, saling silent treatment, saya tidak menangkap energi anyone leaving anybody. Maksud saya, orang ini menjadi seorang raja kesepian, kemurungan, depresi, tidak dapat tidur malam, dan kamu ada kesetiaan di dalam hati kamu. Apa yang kamu lakukan? Menyibukkan diri dengan pekerjaan.
agar energi itu tidak begitu tertarik ya akan kesedihan di dalam hubungan ini. Tetapi yang menyedihkan apa? Orang ini sering hadir di benak kamu. Nah, teman-teman, di sini ada Queen of Cups ya. Wow, ada King of Cups, Queen of Cups ya. Yang menunjukkan apa, teman-teman? Saling terkoneksi. Kerana ini adalah seperti soulmate connection di sini. Nah, teman-teman, di sini banyak kehadiran court card ya. Seperti dan juga ada major arcana di sini. Ada 2 major arcana yang menunjukkan dari sisi hubungan ini ya, ada keinginan dari kamu atau orang ini, sama ada ini energi mantan ataupun hubungan baru, ada niat untuk membawa hubungan ini ke arah sebuah pernikahan ya, hubungan yang berjangka panjang. Kerana ada 2 major arcana di sini dan ada court card. Di sini juga menunjukkan ya, ada cinta bersegi-segi yang melibatkan 2 orang cewek, teman-teman. Mungkin di sini adalah cinta segitiga. Sama ada penglibatan 2 orang cewek ataupun 2 orang cowok. Kerana saya tidak akan tertakluk kepada gambar yang dilihat saja. Jika saya memprediksi seperti itu, dan it's so easy ya to be a tarot reader. Sesiapa saja boleh membaca, boleh menjadi seorang tarot reader hanya melihatkan simbol. Saya menarik energi ada penglibatan sama ada 2 orang lelaki atau 2 orang perempuan di sini. Maka ini adalah cinta segitiga, cinta yang bersegi-segi. Jika kamu adalah seorang single parent, single father, janda, duda ataupun seorang jomblo, mungkin kamu atau dia belum selesai dengan cinta masa lalu. Masih ada trauma itu. Kerana di sini ada cinta yang bersegi-segi. Yang boleh saya pastikan ada soulmate connection yang sangat kuat. Kerana ada major arcana dan court card yang hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, kamu harus faham ya, ini adalah general reading. Pembacaan umum yang menarik ramai energi yang klik video ini. Maka agak sukar ya untuk saya membaca secara khusus kepada siapa. Jika kamu merasakan energi ini hari ini tidak bergema di hati saya, jangan paksakan. Maksudnya energi ataupun pembacaan hari ini bukan untuk kamu. Tetapi di sini saya boleh pastikan ya, ada beberapa di antara kamu yang ingin keluar dari hubungan ini tetapi hanya melakukan itu secara fisik. Maksudnya secara badan 3D kamu saja yang pergi meninggalkan, tidak di hati. Semakin kamu menggunakan logika meninggalkan dia, dia semakin hari semakin kesepian, semakin keseorangan. Maka galau, tidak dapat tidur malam, insomnia. Dan semakin menghindar satu sama lain, orang ini akan sering hadir dan melekat di minda kamu. Sering terkoneksi. Itu saya boleh pastikan ya, hati kamu juga akan merasa seperti tersentak akan kehadiran dia kerana energi yang begitu kuat. Kita lihat lagi ya, klarifikasi kad-kad ini ya. Baik, di sini ada 7 of Pentacles. Wow. Banyak kesabaran yang diperlukan dalam hubungan ini ya. Kerana kamu tidak tahu bagaimana untuk memproses hubungan ini, dia juga tidak tahu. Maka kelihatan seperti kamu ego, dia ego, kamu keras kepala, dia keras kepala. Tetapi hakikatnya apa, teman-teman? Hakikatnya, there's nothing much you guys can do. Tidak banyak yang dapat dia lakukan, tidak dapat banyak yang kamu lakukan. Masing-masing seperti harus berhati-hati akan koneksi ini. Kenapa, teman-teman? Jika bergerak itu harus berhati-hati kerana ada yang memantau. Mungkin pasangan dia, mungkin pasangan kamu. Jika ini cinta segitiga, ada orang ketiga yang akan memantau. Maka kamu seperti menunggu, dia juga menanti. Momen yang tepat. Saling begitu bersikap sabar ya. Saya tunggu kamu, kamu tunggu saya. Padahal perasaan itu kesepian. Kamu lihat di sini ya, gabungan kad di atas dan di bawah ini. Kesepian, ingin mengabari satu sama lain. Banyak yang sebenarnya ingin dia lakukan untuk kamu di sini. Tetapi tidak kesampaian yang membuatkan dia tidak dapat tidur malam. Tidak kesampaian hasrat ini, teman-teman. Dia harus berhati-hati dalam pergerakannya. Untuk memandang kamu juga ya, ada perasaan takut di sini, teman-teman. Ada perasaan takut untuk memandang ke arah kamu. Secara langsung ya, seperti really want to look at your eyes. Even itu tidak dapat dia lakukan dengan baik kerana ada ketakutan di sini. Maka apa yang dilakukan, dia sibuk dengan kerjanya, alihkan tumpuan itu kepada pekerjaan, keuangan, dan kamu juga sibuk dengan pekerjaan. Padahal di dalam hati saling memikirkan, saling membutuhkan satu sama lain. Guys, I don't know why ya. Ini sebenarnya kondisi yang menyedihkan ya.
Apatah lagi jika saling mencintai. Dan perasaan itu seperti, you know what? The amazing part here dalam pembacaan hari ini ya, ada keseimbangan dari segi perasaan yang saling memahami. Cinta ini begitu indah. Cinta ini begitu indah. Tetapi banyak penghalangnya. Membuatkan kamu harus menghindari dia, dia harus menghindari kamu. Tetapi cinta ini begitu indah. Kita lihat lagi ya. Teman-teman, saya akan cuba menjimatkan waktu. Dengan tidak menshufflekan kad-kad ini, saya cuma akan menarik menggunakan intuisi saya. Jika kamu dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang, fokuskan wajah dia di sini ya. Saya akan cuba menarik kad-kad ini. Wow, the Hierophant ya. Dengan jelas menunjukkannya. Bukan sahaja ada cinta segitiga, masing-masing mungkin sudah memiliki pasangan. Teman-teman, saat ini saya merasakan orang ini begitu cemburu ya, kerana mungkin dia tidak dapat memiliki kamu dan dia mengetahui itu. Kedepannya mungkin dia mengetahui dia hanya boleh mencintai kamu seperti unconditional love. Dia tidak dapat menyimpang dari kebenaran. Mungkin dia seorang guru agama, berspiritual tinggi, seorang yang sangat kuat ibadahnya. Dia tidak dapat melawan dari sudut kepercayaan agamanya. Mungkin ada agama yang berbeza di sini dan ketetapan cara si dia. Maka dia merasakan dia tidak boleh menyimpang dari kebenaran itu. Maka apa yang boleh dia lakukannya hanya menyayangi kamu di hatinya. Di sini kamu lihat ya, the Hierophant dan di atasnya the Strength. Orang ini mengawal ya perasaan rindu dia kepada kamu. Mengawal nafsu-nafsu dia kepada kamu ya. Dia memiliki hasrat yang besar. Tetapi dikontrolkan kerana ada ibadah di sini. Kepercayaan agamanya. Apapun agama kita ya, dia merasakan dia tidak dapat membuat sesuatu yang bercanggah dengan kepercayaan agama. Maka di sini dia hanya memendam ya, memendam perasaan cinta, memendam hasrat itu, mengontrol emosi si dia walaupun dia benar-benar menyayangi kamu. Saya merasakan ya, jika berhampiran dengan orang ini ya, kalau ikutkan hati si dia ya, dia akan menerkam kamu teman-teman, seolah-olah ingin menggenggam kamu, ingin memeluk kamu, tetapi tidak dapat dilakukan, hanya boleh dilakukan di dalam hatinya. Perasaan ini begitu kuat, itu maksud saya, tetapi tidak dapat dilaksanakan. Kerana the Hierophant ini mempunyai ketetapan cara yang tertentu. Tidak boleh bercanggah ya dari kepercayaan, daripada sebuah jalan yang benar. Maka orang ini mungkin hanya akan memantau kamu, melihat kamu dari kejauhan dan sebagainya. Kita lihat lagi. Wow, di sini ada the World. Beberapa di antara kamu mungkin mengenali satu sama lain di media sosial dan sudah ada yang bertahun-tahun, mungkin tidak pernah bertemu, mungkin melalui online dating ya. Kamu harus berhati-hati jika ada yang online dating di sini, kerana di sini ada seekor ular, teman-teman. Ular ini ada dua energi yang berbeza. Satu adalah rebirth yang menunjukkan sisi positifnya, satu transformation ya, sesuatu yang baru. Seperti kelahiran semula, sebuah transformasi. Tetapi dari segi lainnya, jika kamu tidak pernah bertemu dengan orang ini, LDR ya, long distance relationship, juga harus berhati-hati, mungkin ada perhubungan yang toksik. Kamu mungkin hanya digunakan oleh orang ini. Apatah lagi jika ini adalah berlandaskan online dating yang kamu tidak pernah bertemu ya, tidak pernah melihat dia secara terang-terangan. Kamu harus berhati-hati. Orang ini saya boleh pastikan teman-teman, walaupun dia sedang menarik diri dari kamu dalam kondisi silent treatment, dia merasakan kamu adalah dunia dia. Ya, mungkin di sini jika ini adalah sebuah manipulasi, orang ini mungkin banyak dibantu oleh kamu dari segi material dan sebagainya. Itu kamu harus titik beratkan ya, berhati-hati dengan hubungan toksik. Kerana di sini ada dua energi hubungan yang sangat berbeza. Dan hubungan yang pertama tadi adalah hubungan yang baik, dan saya merasakan orang ini seperti harus give up dunianya ya jika dia kehilangan kamu. Kerana di sini dia sering terkoneksi. Ini juga menunjukkan kamu dengan dia saling terhubung. The World ini menunjukkan kamu dengan dia akan saling terhubung walaupun ke depannya. Dan sudah menjawab tema readingan hari ini, mengapakah dia sering melekat di fikiran kamu. Kerana kamu dengan dia saling terhubung teman-teman. Ada koneksi soulmate di sini yang membuatkan walaupun kamu dengan dia saling menghindar, tidak mengabari, tetap akan terkoneksi dengan satu sama lain. Orang ini menganggap kamu adalah dunianya si dia. Kita lihat lagi, wow. Tanpa kamu ya, kamu lihat kad di atas ini teman-teman. Jika kamu pergi menghindar dari dia ya,
jika kamu giat melakukan pekerjaan kamu, mengejar cita-cita kamu dan kamu sudah tidak lagi memerlukan dia kerana kamu ingin keluar dari hubungan ini. The Tower. Dia merasakan begitu hancur. Keadaan sesuatu yang seperti sebuah kejutan yang tidak dapat dia accept, tidak dapat dia terima. Perubahan yang mendadak ini dari kamu ini, sesuatu yang tidak dia duga. Kerana selama ini dia merasakan kamu sangat memerlukan dia. Dan apabila kamu pergi dengan meninggalkan dia secara mendadak di sini, sesuatu yang tidak dapat dia accept. Teman-teman, dia tidak dapat menerima hakikat yang dia sudah kehilangan kamu. Dan dia tidak dapat menerima yang kamu kini sudah berjaya tanpa dia di sisi kamu. Wow, di sini kita ada Knight of Sword Memang benar teman-teman ini adalah cinta yang tidak diduga, cinta yang tidak disangka terwujud tanpa dirancang. Dan orang ini sepertinya masih ingin mengabari kamu, ingin berkomunikasi. Saya merasakan dia ingin berkomunikasi dengan kamu saat ini jika kamu sudah lama tidak berhubungan ataupun tidak berkomunikasi dengan dia. Tanpa komunikasi dengan kamu di sini dia merasakan kehancuran kesepian, tidak dapat tidur malam. Maka apabila dia memikirkan ini, ingin terkoneksi kembali, ingin kesempatan kedua, maka energi dia akan sering terkoneksi dengan kamu. Maka orang ini akan secara tidak langsung sering hadir di benak kamu, teman-teman. Seolah-olah dia tidak membenarkan kamu pergi meninggalkan dia. Dia masih ingin datang mengabari kamu. Ada sedikit kurang kesabaran dari hatinya untuk datang memperjuangkan kamu kembali. Tetapi orang ini tidak tahu bagaimanakah cara yang tepat Mungkin keuangannya tidak baik, belum cukup wang untuk mendatangi kamu. Di sini ada Six of Wands dan saya merasakan kad ini teman-teman kamu lihat dia adalah sebuah pencapaian, teman-teman. Sebuah kejayaan, victory. Orang ini sedang galau di kad di atas menunjukkan dia banyak memikirkan kamu. Kerana kamu adalah kejayaan, sebuah pencapaian bagi dia. You complete this person Dia merasakan kamu lihat jika ada kamu di dalam hidupnya. Di sini kamu lihat banyak sorokan-sorokan daripada orang lain. Seperti bersemangat kembali Banyak followers, ramai followers di sini yang sedang bersorokan memberikan semangat kepada dia. Sebuah perjuangan yang sudah berjaya, teman-teman. Mendapat kamu seperti kehadiran kamu ini adalah sebuah kejayaan bagi dia. Sebuah pencapaian bagi dia. Sebuah kemenangan bagi dia. Dan tanpa kamu di sini, teman-teman berbalik kepada kad pertama ini. Dia sangat sedih tanpa kamu di sini. Saya melihatkan dari segi hati orang ini sangat mementingkan kamu. Di sini dengan kuat ada kehadiran soulmate connection antara kamu dengan dia Kamu seperti belahan jiwa orang ini. Kita lihat lagi bottom of the deck di sini. Wow, orang ini masih mengharapkan kamu. Sering termimpi-mimpikan kamu akhir-akhir ini yang membuatkan dia kembali hadir lagi dan lagi di benak kamu. Dia sering memikirkan kamu di sini, masih mengharap. Mendoakan kamu dalam doanya. Meminta bimbingan, petunjuk daripada Tuhan supaya tidak kehilangan kamu di sini. Orang ini masih mengharapkan kamu. Beberapa di antara kamu, sama ada ini energi kamu atau dia, adalah seorang superstar. Seorang yang sangat dikenali ramai jika digabungkan dengan Six of Wands ini. Sama ada ini energi kamu ataupun dia adalah seorang yang berkedudukan baik. Mungkin dari segi sosial, dari segi pekerjaan, kamu atau dia adalah seorang yang terkenal Seorang yang sangat dikenali ramai dan ramai followers. Mungkin seperti seorang artis, mungkin seorang YouTuber yang sangat berjaya, yang banyak followersnya di Instagram, Facebook, Twitter, apapun itu teman-teman ramai followersnya. Dan saya melihatkan sama ada ini energi kamu atau dia yang sangat aktif di social media. Orang ini masih mengharapkan kamu. Wow, teman-teman, kamu tahu kenapa dia sering hadir di fikiran kamu? Kerana dia belum move on. Dia belum move on dari kamu. Maka orang ini akan kerap hadir di fikiran kamu. Dia sering terkoneksi dengan kamu melalui intuisinya. Kerana di sini kita ada dekat the High Priestess. Dia memendamkan perasaan sebenar dia daripada kamu Bukan sahaja memendamkan, dia juga menafikan rasa cinta yang dia miliki kepada kamu. Kerana dia sedar kamu bukanlah seseorang yang begitu senang untuk dimiliki. Maka dia menyimpan perasaan ini atau cuba menafikan perasaan cinta yang dia miliki untuk kamu. Kerana di sini ada perbezaan yang begitu ketara antara kamu dengan dia.
Wow, kamu lihat di sini ya teman-teman. Dia ingin memeluk kamu dengan seerat-eratnya ya, tidak mahu kehilangan kamu. Dan saat ini dia sudah merasakan ya, dia mulai kehilangan kamu. Tangannya menarik, kakinya memijak. Kalau boleh tidak mahu kamu pergi. Orang ini degil dan dia akan berusaha tidak akan kehilangan kamu di sini. Dia akan cuba berusaha mengikat kamu teman-teman. Maka apabila sering merenung seperti ini ya, memikirkan kamu, merindukan kamu, kamu akan sering terkoneksi dengan orang ini. Baik teman-teman, zodiak yang hadir dalam pembacaan hari ini, yang terkuat adalah Cancer, Aries, Aquarius, Pisces. Aquarius terkuat teman-teman ya. Pisces juga kuat. Taurus, Capricorn, Aries, Libra yang paling kuat di sini teman-teman. Dan semua zodiak sign hari ini hadir teman-teman ya. Kita ada Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Kamu berdiri dengan orang yang sangat kuat cemburu di sini, sangat posesif orangnya. Maka saya tidak merasakan orang ini akan begitu mudah melepaskan kamu. Maka orang ini akan sentiasa terkoneksi dengan kamu kerana orang ini mengikat kamu di dalam doanya. Dia sering mendoakan kamu agar kamu tidak pergi meninggalkan dia. Kerana dia sangat menghargai ya, kasih sayang kamu dan segala perhatian yang kamu berikan kepada dia. Walaupun ada beberapa di antara dia yang masih labil, yang masih muda, tetapi dia tetap inginkan perhatian ini. Perbedaannya, dia tidak dapat datang memberikan kata putus ya, dengan cara menikahi kamu dan sebagainya ya. Masih belum boleh memberikan kamu sebuah komitmen. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya, apakah pesanan-pesanan dia. Kita lihatkan dulu ke depannya. Apakah yang akan terjadi di antara kamu dengan dia di sini? Apakah yang bakal terjadi di antara kamu dengan dia di sini ke depannya? Seseorang yang sering hadir di benak kamu, ya, sering melekat di fikiran kamu, walaupun kamu tidak begitu memikirkan si dia. Wow, ke depannya ada sebuah kegembiraan teman-teman. Ada perasaan happiness di sini ya. Orang ini akan mewujudkan sebuah kebahagiaan dan ke depannya ada gambar kunci di sini menunjukkan apa teman-teman? Akan ada yang terbuka di sini. Mungkin orang ini yang bersikap tertutup akan mulai terbuka dengan kamu ya. Maybe kamu kena memberikan ruang ataupun waktu untuk dia lebih bersikap terbuka kepada diri kamu. Mungkin semakin hari semakin nyaman, semakin selesa, kedepannya akan ada sebuah kegembiraan kerana dia akan lebih terbuka, mengungkapkan kebenaran kepada kamu. Kita lihat lagi ya. Wow, akan ada komunikasi. Akan ada ya sesiapa yang memblokir satu sama lain, contohnya di sini. Akan ada yang membuka blokirnya dan akan mulai communication. Knight of Swords ini menunjukkan akan datang kepada kamu dan memulakan sebuah komunikasi. Orang ini sudah kurang sabar untuk membuka blokir ya. Mulai tidak mendiamkan diri dan memberikan sebuah penjelasan. Kedepannya mungkin akan ada yang menghantar surat, exchanging notes, mulai berkomunikasi dan sebagainya. Wow, teman-teman. Kedepannya akan ada romance ya. Akan ada yang mulai flirting kembali, bersikap romantis antara satu sama lain, mungkin keluar dating. Untuk mereka yang tidak pernah bertemu akan ada harapan teman-teman. Kita ada the star di sini, bottom of the deck, dan juga kita ada hope ya. Dan juga menunjukkan harapan, double harapan di sini. Ada dua harapan ya, menguatkan lagi harapan ini. Maka teman-teman, kedepannya akan ada harapan ataupun penjelasan terhadap hubungan ini. Ada penjelasan buat kamu dan dia ya. Jika kamu memerlukan sebuah penjelasan dan kamu cuba keluar dari hubungan ini, orang ini akan cuba datang memberikan sebuah penjelasan kepada kamu. Baik, kita lihatkan pesanan-pesanan dari si dia melalui pembacaan hari ini. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Daripada hatinya yang terdalam ya, kita lihatkan. Seseorang yang sering hadir di fikiran kamu. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu di sini? Apakah bicara hatinya kepada kamu saat ini? Seseorang yang sering melekat di pikiran kamu. Wow, ada kad ini ya. Banyak kad yang terkeluar teman-teman. Kita shuffle lagi. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu saat ini melalui pembacaan hari ini? Wow, saya terbalikkan 4 kad ini ya. Kita bukakan saja. Wow,
sewaktu bertemu, ini mungkin sewaktu kamu bertemu, ini mungkin energi mantan ya. Di sini sepertinya ada penyesalan ya. Jika ini energi mantan kamu, seseorang ini seperti ada penyesalan di hatinya dan berkatakan you and I were too young. Sewaktu kita menikah dulu, bertemu dulu, kamu dan saya begitu terlalu muda teman-teman. Masih tidak memikir sematang-matangnya ya. Ini mungkin energi mantan ya. Okey, baik, di sini kita ada wow. Dia pergi meninggalkan ya. I left you before you could leave me. Dia takut ditinggalkan. Maka jika ini energi mantan, dia pergi meninggalkan sebelum kamu meninggalkan si dia. Wow, ini mungkin energi yang bercampur di sini ya. Mungkin ada hubungan baru ataupun hubungan yang masih diteruskan ya. Di sini kelihatannya seperti ada you speak to me through music. Kamu banyak berkata-kata dengan orang ini melalui music teman-teman. Jika mendengarkan lagu, mungkin ada lagu yang di-sharing bersama, dan apabila mendengarkan music itu, lagu itu sepertinya bukan sahaja si dia ini hadir di benak kamu, tetapi lagu-lagu ini juga turut hadir ya di fikiran kamu sewaktu memikirkan orang ini. Wow, I know I messed up everything ya. Orang ini menyedari ya, dia sudah merosakkan segala-galanya. Maka saya menangkap energi penyesalan tadi ya. Kita buka dua lagi teman-teman. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Ada energi penyesalan ya di sini. Mungkin penyesalan ini juga membuatkan dia sering memikirkan kamu sehingga dia hadir di benak kamu ya. Wow. Kamu sudah ingin keluar dari koneksi ini teman-teman. I feel you are leaving me behind. Dia sudah dapat merasakan ya seperti saya katakan tadi. Kamu ingin keluar dari hubungan ini dan dia sudah merasakan ya. Kamu kalau letakkan kad ini ya di sebelah gambar ini ya, kamu lihat teman-teman, dia sedang sedih ya. Saya dapat merasakan kamu pergi meninggalkan ya. I feel you are leaving me behind. Mungkin dia merasakan kamu pergi meninggalkan dia kerana kamu mungkin mengejar cita-cita kamu. Kamu lebih kepada self-love, menyayangi diri kamu, atau kamu sudah tidak lagi mempunyai perasaan cinta itu kepada dirinya. Tetapi apa yang tidak diketahui, kamu sebenarnya masih menyayangi dia. Tetapi ini adalah sudut fikiran dia. Maka apabila dia berfikiran negatif seperti ini, dia akan sering hadir di benak kamu. Kita lihat lagi di sini. You don't know how hard it was to let you go. Kamu tidak tahu ya betapa sukarnya untuk dia melepaskan kamu. Seperti dalam keadaan terpaksa teman-teman. Terpaksa melepaskan. Walaupun dia sebenarnya tidak mahu melepaskan kamu ya. Ada rasa sayang. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini. Saat ini teman-teman dia ingin menyatakan kepada kamu, I am not available. Ini seperti Seven of Pentacles tadi ya. Bukan momen yang tepat untuk berkomunikasi. Dia tidak available saat ini ya untuk mengutarakan perasaannya, untuk bertemu, untuk mengabari kamu. Ada sesuatu yang menghalang di sini. Mungkin dari segi keuangan ataupun perasaan dia yang mungkin insecure, yang membuatkan dia merasakan kedudukan dia belum begitu baik ya. Dia merasakan keadaan kondisi keuangan yang belum stabil, maka dia tidak mahu datang kepada kamu saat ini ya, sekarang. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Apakah inisial-inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini? Ini sudah menerangkan dengan jelas teman-teman mengapakah dia sering hadir di dalam benak kamu ya. Di sini kita ada huruf V, Victor, A, Alpha, Q, Quebec. Sebenarnya saya merasakan banyak persoalanan yang tidak terjawab di dalam fikiran kamu saat ini. Walaupun melalui pembacaan ini, kamu masih seperti saya menangkap energi beberapa di antara kamu masih mempunyai soalan-soalan yang tidak terjawab di dalam fikiran kamu saat ini ya. Kerana saya menarik energi ini. Dan jawapan-jawapan ini sebenarnya teman-teman tidak dapat saya jawabkan untuk kamu ya malangnya. Hanya boleh dijawab oleh si dia. Dan seperti saya katakan tadi, orang ini banyak merahsiakan sesuatu. Dan sebab-sebab itu hanya tertakluk atau terletak ya di dalam hatinya. Maka kamu harus melihatkan ke depannya. Apabila dia mulai terbuka dengan kamu, dia akan mengungkapkan ya. Akan ada kunci kebahagiaan ini, komunikasi kembali. Dan ke depannya dia akan mulai terbuka dengan kamu. Maka segala soalan yang tidak terjawab saat ini di fikiran kamu akan dijawabkan oleh orang ini ke depannya.
Itu yang dapat saya berikan, ya, petunjuk yang dapat saya berikan kepada kamu dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, initial yang hadir kita ada V Victor, A Alpha, Q Quebec, R Romeo, N Norway, L5 T Tango, B Bravo, D Delta, Y Yankee, Z Zulu dan O Oscar. Kamu boleh screenshot teman-teman, ya, bagi mendapatkan melihatkan initial ini dengan lebih jelas. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. And I will see you guys tomorrow. Bye. Take good care.